lemmana semangat ka'dinto, sè palèng bânnya' sampèyan ta' usaha mamantep abâ'. Pamantep sampèyan kaangghuy alabân kalemma'an, kaapesan, ka ta' semangadan nèka. إني أعاني من ضعف في الهمة، كيف السبيل إلى أن أتخلص من هذا الضعف؟ Kaulâ andi' masalah ta' semangadan orèngnga. Dâ' remma abdhina terro lepas dâri sèfat ka'dinto. أسأل الله اسأل الله تعالى أن يبدل ضعفك قوة. Mènta sampèyan ka Allah, mandhâr kalemma'anna sampèyan nèka dhâddhi kakowadhân. Èobâ bi' Allah dhâddhi kakowadhân. أكثر من الالتجاء إليه, pabânnya' ghi nyandhâr dâ' ka Allah, mator dâ' ka Allah, nyo'on dâ' ka Allah. فهو خير علاج لما تشكو عنه. Nèka palèng bhâghussa tambhâ sè atas masalah sè sampèyan ka'dinto parappa'an mamadul bab masalah nèka. على أن مرد ضعف الهمة في كثير من الأحيان إلى فقد العزيمة التي هي ملك يدك. Coma biyasana lemmana semangat ka'dinto sè palèng bânnya' sampèyan ta' mamantep abâ'. Ta' usaha mamantep abâ'. اعزم على أن تكافئ هذا الضعف في همتك واجمع أمرك على ذلك. Pamantep sampèyan kaangghuy alabân kalemma'an, kaapesan, ka ta' semangadan nèka. Parè ka'dinto, pakompol sakabbhiyânna kakowadhânna sampèyan kaangghuy bisa mennang. وانظر كيف يتحول الضعف في كيانك إلى قوة ونشاط. Marè dâ' nèka pas olatè bi' sampèyan. Dâ' remma perubahan è dâlem bhâdhânna sampèyan dhâddhi kasemangatan bân kakowadhân.